Түөкүнүнэн быйыл атырдьах ыйын 27 күнүгэр төрөөбүтэ 100 сыла туолар фронтовик суруйааччы Семен Осипович Никифоров «Күһүҥҥү киэһэ» диэн саха киһитэ ыраас, көнө майгытын туһунан Чолбон сурунаал бэһис нүөмэригэр тахсыбыт кэпсээнин истэргитигэр ыҥырабыт. Үһүө буолан өрөбүлбүтүгэр Лена өрүс арыытыгар балыктаан баран, мотуордаах оҥочонон куораппытыгар айаннаан иһэбит. Күһүөрү чып хараҥа киэһэ. Мотуорбут эргэ, онон хаһаайына кырдьаҕас шофер Павел Петрович хараҥаҕа айанныыртан куттанар. Хонон баран сарсыарда эрдэ турдахпытына үлэ чааһын баттаһа тиийиэ этибит, диэн көрбүтүн биһиги доҕорбунуун саба саҥаран кэбиспиппит. Доҕорум Дмитрий Ильич үп үлэһитэ, сүрдээх лоп-бааччы киһи, сарсыарда үлэбэр хойутуом диэн бэркэ сэрэхэдийэр. Оттон мин хаһыат үлэһитэ бэнидиэнньиги хааччыйа көҥүллэппит буоламмын, дьиҥэр соччо тиэтэйбэппин. Ол да буоллар Дмитрий Ильиһи өйүүбүн, доҕорум үлэтигэр хойутуон, солуута суохха буруйдана, сэмэлэнэ сылдьыан баҕарбаппын. Моторкабыт илимнэрбитин, бултаабыт балыкпытын, балааккабытын тиэйбит оҥочобутун соспутунан, чуумпурбут өрүс ыас хара иинин биир кэм хайа солоон иһэр. Икки өттүбүтүгэр уу талааннара үрүҥ дьураа буолан субуллаллар. Сирэйбитин өрүс сөрүүн салгына сабыта охсор, ол аайы эппит сааһын устун тымныы тараанньыктар дырылаан киирэллэр. Эмискэ иннибитигэр туора быһа сытар кумахха анньылла биэрэбит, тохтуурбутун кытары холбонон иһэр оҥочобут кэлэн ойоҕоско анньыбытыгар моторкабыт ууну баһан ылар. Олорор сирбитигэр уу халыс гынар. Моторбут умуллан хаалар, Дмитрий Ильич биһикки уһун остоох саппыкылаах дьон ууга ыстанан түһэн моторкабытын кумахтан анньан таһаарабыт. Дьоммут кэнсиэрбэ бааҥкатынан моторкабыт уутун баһаллар. Бу хаарбах хорууданан хараҥаҕа харбыаластахпыт үһү. Павел Петрович нүксүччү туттан олорон биһигини сэмэлээн барда. Куоракка диэри аны хаста-хаста олорон тиийэбит? Киһи этэрин истиэххитин баҕарбатаххыт. Дмитрий Ильич тоҥон, салҕалас буолбут илиилэринэн кылгас бириһиэн сонун саҕатын туруору тардар. Мин олорор сирим илийэн эмиэ сөп соҕустук дьагдьайан сыҥааҕым ибигирэс. Оннубутун булан олорорбутун кытары моторкабыт собуоттанан битигирии түһэр. Биһиги иннибитигэр барыйа сытар тумул арыыны көрбүтүнэн тус илин диэки айанныыбыт. Дмитрий Ильич биһикки ууга сытыйбыт дьон өрүс салгыныттан өссө эбии тоҥон дьагдьайан барабыт, саҥата-иҥэтэ суох балачча олорбохтуубут. Моторкабыт тумул арыыны ааһа түһэрин кытары эмискэ иннибитигэр уҥа кытылга электричество уоттара чаҕылыҥнастылар. Биһиги бары чорбоҥноһо түһэбит. «Бай, бу ханнык сирий?» дии түстүм мин. Кыталыктаах колхоз учаастагын киинэ Павел Петрович кыыһырбыта хайы-үйэ ааһан, бэрт холкутук саҥарда. Манна сэрии иннинэ хаһан эрэ кыталык үҥкүүлүүр кырдал этэ. Бараары маны биһиги хайдах өйдөөн көрбөтөхпүтүй? Дмитрий Ильич ардахтаабыт көтөр курдук умса туттан олорон эмискэ көнөн кэллэ. «Ээ, биһиги арыыны нөҥүө өттүнэн ааспыппыт», диэн баран Павел Петрович хаҥас өттүбүтүгэр күлүгүрэн көстөр өрүс арыытын ыйан кэбистэ. Бөһүөлэк букатын чугаһаата ээ, мин саҥа аллайдым. Оох, ити да буоллар син балачча буолуо. Ити хараҥаҕа чугас курдук. Тыынан үнүөхтэттэххэ бэйэ унньуктаах айан. Павел Петрович аа-дьуо быһаара истэ. Ыаһыран түһэн дьэ халлаан, Дмитрий Ильич халлааны эргиччи көрдөлөөтө. Аны ардахтаары гынна быһыылаах. Мин көрдөхпүнэ, эһиги билигин да тоҥон сөп буолбуккут быһыылаах, диир Павел Петрович. Хайа ыалдьан эҥиннээн хаалаайаҕыт, сэрэниҥ эрэ. Мин иннибитигэр биир кэм ыҥырардыы тырымныыр уоттары одуулаһабын. Оо, онно тиийэн сылаас дьиэҕэ налыччы иттибит, аһаабыт-сиэбит сынньаммыт киһи баар ини. Дмитрий Ильич оҥочо ортотугар кириччи туттан олорор. Кини эмиэ ити уоттары ымсыыра көрөрө чахчы. Ыас хара былыттар өссө биэллэрэ санньыһан өрүһү тыаны хонууну көстөрү бүтүннүүтүн ньимиччи саба баттыах курдуктар. Тыал түһэн өрүспүт улам-улам өрүтэ эппэҥнээн, долгуннанан барар. Бастакы бөдөҥ таммахтар түһүтэлииллэр. Дьэ ити баар, Павел Петрович саҥа аллайар. Аны ардах түһэн барда. Хайыыбытый? Биэрэккэ тиксэбит дуо? Тиксэргэ тиийдэхпит дии, Дмитрий Ильич хап-сабар хоруйда оҕуста. Чоччоҕо бөһүөлэктиэҕиҥ, Павел Петрович мотуоркатын уоттаах кытыл диэки эргилиннэри турда. Мотуорка долгуннары хайыта солоон, эрчимнээхтик иннин хоту дьулуруйар. Биэрэк уоттара чыпчылыҥнаһа-чыпчылыҥнаһа өссө эбии сырдаабыкка дылы буолаллар. Биһиги биэрэккэ улам чугаһаатар чугаһаан иһэбит, ардахпыт маҥнай утаа түһүөх курдук бөдөҥ таммахтарынан ыһыахтанан баран уостан хаалла. Арҕааттан үрэр сиккиэр тыал улам күүһүрэн истэ. Биһиги үрдүк эниэ сыыранныгар тиийэн тиксэбит. «Эй, бу эһиги кимнээххитий?» Им балай хараҥа киһи сөҥ куолаһа иһиллибитигэр биһиги өрө көрө түһэбит. Сыыр үрдүгэр санныгар саалаах уһун сонноох киһи күлүгүрэн турара көһүннэ. «Балыксыттарбыт!» дэһэбит биһиги. «Ханнааҕыларгытый?» Дьокуускай дьонобут Павел Петрович мотуоркатын быатын чочойон турар маска баайа-баайа аа-дьуо эппиэттиир. Манна хонон баран сарсыарда сырдаатаҕына хоҥнуо этибит. Ону эһиги хаһаайыттар туох диигитий? Чэ манна үөһэ тахсыҥ, кэпсэтиэҕиҥ, мин манна харабылбын ээ. Биһиги тубус туруору үрдүк сыыры өрө дабайан тахсабыт. Онтон саалаах киһини батыһан, бөлкөй үөт талах диэки хаамсабыт. Киһибит сиэпкэ уктар банаарын уотунан сирдэтэн, талах төрдүгэр кууллар, хайа курдук кыстана сытар сирдэригэр аҕалар. Олор аттыларыгар кыракый балаакка туртайан турар. Киһибит балааккатын аттыгар тиийэн умайан бүтэн, чоҕо эрэ хаалбыт уотун булкуйар. Уотугар мас быраҕар, сотору уот күөдьүйэн өрө күүдэпчилэнэн кэлэр. Буоллаҕа ити, киһибит уһун бириһиэн сонун хороох бэргэһэтин кэтэҕэр түһэрэр. Ардахпыт түһүөх курдук гынан баран тохтоото. Түүн түһэрэ буолуо ээ. Мин ити оһоҕо суох быыкаайык балааккалаахпын. Арай итиннэ хорҕойорбут дуу? Хаһаайыммыт уот сырдыгар кыһыйан көрдөххө, маҥан баттахтаах муннун анныгар сэҥийэтигэр эмиэ маҥан убаҕас бытыктаах, нүксүччү кырдьан эрэр оҕонньор киһибит. Дмитрий Ильич кэннин хайыһан бөһүөлэк уоттарын көрөн кэбиһэн баран оҕонньорго эргилиннэ. «Кырдьаҕаас, ити ыаллар мантан чугастар дуо?» Балтараа биэрэстэ. Аара икки сиргэ синньигэс да буоллар уу туорааһыннаах. Бай, тоҕо ырааҕый? Оттон өрүстэн көрүүгэ букатын кытыл үрдүгэр баар курдук ээ. Хараҥаҕа оннук буолуо. Оҕонньор биһигини кэриччи көрдө. Хайа эһиги чэйдиигит дуо? Оччоҕо чэйдэ оргутуум. Биһиги үөрүүнү кытары сөбүлэстибит. Дмитрий Ильич биһикки сытыйбыт таҥаспытын куурдунаары уокка кэрэнэбит. Уот барахсан сылайан, тоҥон кэллэххэ эчи тоҕо баҕас сылааһай, үчүгэйэй. Кини эккин-хааҥҥын угуттуур, санааҕын, дууһаҕын сылаанньытар күүһүгэр тэҥнээх ама туох кэлиэй. Оҕонньор балааккатыттан солуур уонна чаанньык ылан өрүскэ уу баһа киирэр. Кини сотору эргиллэн тахсан чаанньыгын уокка уурар итиэннэ эмиэ балааккатын диэки хаамар. Онно тиийэн тугу эрэ хасыһан букунайар. Кини уокка икки илиитигэр биир улахан тууччах тутуурдаах кэлэр. Биһиги тууччаҕы көрөөт үөрсэ айдаара түһэбит. Кырдьаҕас хата манна олорон эрэ тууччаҕы бултаабыт. Оттон биһиги биир да тиннигэ суохпут. Улахана да бэрт эбит. Оҕонньор итини оҕолоргор сиэппэккэҕин, Павел Петрович биһиги үөрүүбүтүгэр кыттыспата. Биһиги бэйэбит да балыгы сиэмэхтээтибит. Итинник күндүк балык мээнэ түбэспэт эбээт. Хата оҕолоргор сиэттэргэр сиэтээр. Оҕонньор саҥата суох балыгын быһаҕынан хаста да сиринэн баттаталаан баран солууругар угуталаат иһитин уокка уурда. Аһатар, оҕо-уруу диэн суох киһитэбин. Оҕонньор табаар дьааһыгын булан аҕалан уотун кытыытыгар олорунна. Кини саҥата суох дьааһыктар сытар сирдэрин диэки ыйан кэбистэ. Биһиги эмиэ дьааһыктары аҕалтаан уоту тула олоробут, оҕонньорбут сиэбиттэн сарыы саппыйатын ороон таһааран удьурҕай хамсатыгар табаах уурунна. Хамсатын обордоҕун аайы онто да суох уолбут омуртара өссө эбии кимистэн, силээннээх, үрдүк сүүһүн дириҥ дьураалара өссө эбии элбээн, дириҥээн көстөллөр. Хаһан эрэ оҕолордооҕум да барыларыттан ытыспын соттубутум. Оҕонньор сөҥ саҥатыттан, кэтит сарыннарыттан улаханыттан дьүүллээтэххэ, эдэр эрдэҕинэ чиҥ-чаҥ куоластаах, сүрдээх баараҕай көрүҥнээх, үтүө сэбэрэлээх киһибит. Кырдьаҕас аатыҥ ким этэй? диибин мин. Байбаас Тиихэнэп диэммин. Дьонум сахалыы Балыксыт Байбаас диэн ааттыыллар. Бу биир кыра нэһилиэккэ алта байбаас баара. Олортон билигин иккиэйэхпит эрэ хаалла. Миигиттэн атын байбаастар бары оҕо-уруу, сиэн бөҕө. Үөлээннээҕим Мачайар Байбаас алта сиэннээх. Олортон түөрдэ ыал буолла. Бары оҕолоохтор. Оҕонньор балачча саҥата суох уотун көрөн олордо. Дьылҕа диэн кытаанах буолар эбит. Сотору чаанньыктаах күөспүт оргуйан бардылар. Павел Петрович күөһү эргитэн биэрэр, кини «Доҕоттоор, биһиги эмиэ аһылыкпытын таһааран уопсайдыаҕыҥ» диирин кытта мин биэрэккэ моторкабар киирэбин. Өрүс былыттаах хараҥа халлааны кытары силбэһэн, ыаһыран дьиппиэрэн көстөр. Кини түллэҥниир дохсун долгуннара кумах кытылга биир кэм киллиргэччи охсуллаллар. Маарын арҕааттан үрбүт сиккиэр тыал хайысхатын уларытан аны илинтэн ылбыт. Мин долгун тыаһын иһиллээн турбахтыыбын. Оо, сатаан хоһуйар гынан баран бу үөскээбит Өлүөнэ эбэбин үйэлэр тухары ылланар ырыа оҥорбут киһи. Ол гынан баран оннук улуу дьол, улахан талаан миэхэ тиксибэтэх эбит. Өлүөнэ эбэм кэтит киэлигэр төһөлөөх кистэлэҥи саһыаран, төһөлөөх көлүллэ илик күүһү иҥэринэн сытарыҥ буолла. Мин санаабынын кэпсэтэ, турбахтыы түһээт, өйдөнөн мотуоркабыттан ботуоҥкабын харбаан ылаат, дьоммор тахсабын. Дьонум күөстэрэ хайыы-үйэҕэ буһан, аһаары уоттарын кытыытыгар дьааһыктарын бэрэдэктии ууран, олбох оҥостон эрэллэр эбит. Баһылайбыт өрүскэ киирэн бүөмнээн туспа аһаата диэбитим тиийэн кэллэ дуу, Дмитрий Ильич миигин элэктии тоһуйда. Чэ аҕал эрэ, туохтаахпытый? Дмитрий Ильич ботуоҥкаттан кэнсиэрбэ бааҥкаларын арыыны, килиэби, куруускалары хостотолоон, табаар дьааһыгын үрдүгэр уурталыыр. Онтон ботуоҥкатын түгэҕиттэн биир бытыылка испиири сулбу ойутан таһааран, эргим ургум туппахтыыр. «Доҕоттоор, утарбат инигит?» «Сөп-сөп. Оччоҕо тымныйыны таһаарыахха. Биһиги дэлби сытыйан титирээн сөппүтүн ыллыбыт». Оҕонньорбут улахан нэлэгэр миискэҕэ балыгын хоторор. Муннубутугар миин үчүгэйкээн сыта саба биэрэр. Биһиги бары төгүрүччү олорон аһаан барабыт. Байбаас оҕонньор эн манна тугу харабыллыыгын? диэн ыйытар Павел Петрович. Холкуоһум оҕуруотун аһын. Биһиги холкуоспут куорат тэрилтэлэригэр оҕуруот аһын атыылыыр ээ. Дьэ ол атыылатар оҕурсууларын, хортуоппуйдарын бу кытылга киллэрэн кыстаан сытыарабыт. Мантан катерынан, борохуотунан тиэйэ тураллар. Бу оҕуруокка баар эбит улахан дохуот диэн, былыр биһиги итини билээхтээбэт эбиппит. Умнас бааһынайдара былыр да бөдөҥ хортуоппуйу үүннэрээхтииллэрэ. Павел Петрович испиирин уулаан куруускаларга кутуталыыр. «Чэйиҥ, тоҥмуту хаппыты таһаарыаҕыҥ, ыалдьымаҥ, сүтүмэҥ». Кырдьаҕас суоппар куруускатын өрө күөрэс гыннарар. Биһиги куруускаларбытын охсуһуннараат, арыгыбытыттан омурдуталаан ылабыт. Байбаас оҕонньор иһиэн иннинэ туран арыгытыттан уотугар бэссэр. Онтон наҕылыйан, дьоһуннанан олорон кыратык сып гыннаран ылар. «Эдэр эрдэхпинэ бу аска кыайан умньамматаҕым» диир кини. «Эгэ билигин арыгыһыт буолан барыам дуо? Хаһан эмэ мааныга эриһээччибин. Аһы ас курдук сөбүлээн аһыыр үчүгэйэ. Бу манна төһө элбэх сыаналаах аһы харабыллыыгын, Дмитрий Ильич үп үлэһитин быһыытынан үөрэммитинэн сыананы ыйыталаспыта олуонатык иһилиннэ. Ээ, ол сыанатын ким билбитэ баарай, оҕонньор баттаҕын тарбанан ылар. Кырдьык сыанатын билиэххэ сөп да, суох, миэхэ эппэтэхтэрэ. Мантан уорааччылар дуо? Тыый, сэгэрим, хомуньуусуму тутан бүтэрэ иликпит ээ. Арай хомуньуусумҥа ол-бу уоруйах эҥин суох буолуо дииллэр дии. Ол эрээри манна биһиги дьоммут уорбаттар. Хата ити ааһан иһэр ол-бу быртахтар кыбар идэлээхтэр. Оннук буолуо. Билиҥҥи үтүө олоххо олорон тоҕо уоралларын сатаан санаабаппын. Талбыт үлэ, үчүгэй хамнас, үтүө олох барыта баар. Барыта бэйэҕиттэн тутулуктаах. Итинниктэри бар дьон бүттүүнүн баайыгар илиилэрин уунааччылары сокуон киэнэ кытаанаҕынан сууттуохха баара. Бэйэ оҕолор эһи күлсүмэҥ, уорар диэн хайдах сатаныай, уорарга кинилэри туох улахан кыһалҕа күһэйэрий? Кырдьык, туох да күһэйбэт, Павел Петрович көх-нэм буолла. Үлэһит киһиэхэ аһыыр ас, таҥнар таҥас көстүбэтэ кэлиэ дуо, бэйэлэрин куһаҕаннара буоллаҕа эбээт. Көр эн саамай сөпкө эттиҥ ээ. Кырдьык оннук. Дьэ бу аччыктыыр дуу, кус сыгынньах буолар дуу кыһалҕа кыһыйара буоллар, муҥар ини. Ол гынан баран билиҥҥи көҥүл үйэҕэ аһыырыҥ-таҥнарыҥ барыта бэйэҕиттэн тутулуктаах ээ. Үчүгэйдик үлэлиэҥ, үчүгэйдик аһыаҥ-таҥныаҥ, аат эрэ харата салбыҥныаҥ, аһын-таҥаһыҥ да оннук буолуо. Сөпкө этэҕин, диир Дмитрий Ильич. Байбаас оҕонньор кэпсээнтэн кэпсээн диэбиккэ дылы, былыр сахаларга улахан уоруйахтар бааллара үһү дииллэрэ. Эн кырдьаҕас киһи биир эмэ уоруйаҕы билэриҥ дуу? Билэн сэгэриэм билэн, ону билбэтим кэлиэ дуо? Былыр бу биһиги улууспутугар Кылыыһыт Кынаача диэн киһи баара. Кини эдэр эрдэҕинэ ханнык да бэйэлээх сылгыны атаҕынан эккирэтэн тутара, үс мастаах үүт күрүөнү үрдүнэн көтөрө. Мантан кыһыҥҥы суолунан Дьокуускай 6 көс. Отто Кылыыһыт ону бөрүкү, ыраах сир диэбэт этэ. Көр киэһэ чэйгэ диэри куоракка киирэн наадатыгар толору сылдьан эргийэн тахсар ээ. Барахсан дьакытыгырас киһи этэ. Кини илиитинэн да балачча тэтиэнэх этэ. Эмньик тыйы өлөрөн, иһин ороон кэбиһээт, санныгар быраҕан илдьэ баран хаалара эбитэ үһү. Эһиги саха дьоно эмньик тый диэн хайдаҕын бэйэҕит да бэркэ билэргит буолуо. Эмньик тый күүһүн эһэ күүһүгэр холууллар эбээт. Эмньик тый күүһүн эһэ күүһүгэр холууллар эбээт. Кырдьык да тилигирии мөхсөн сүрдээх буолара. Кылыыһыт баайдартан эрэ уорар, кинилэри эрэ халыыр идэлээҕэ. Кинини аан маҥнай аас-туор олох аһыыр-таҥнар кыһалҕата түөкүн оҥорбута. Ол Кынаачай барахсан оҕо эрдэҕиттэн эрэйи-буруйу көрөн улааппыта үһү. Аҕата Ураанай Миитэрэй икки уоллаах эбит. Олортон улаханнара Кынаачай 15-тээҕэр сүөһү үүрсэн соҕуруу тайҕаҕа барсыбыт. Эһиги бэйэҕит да бука билэргит буолуо, оччотооҕу улахан баайдар сүөһүлэрин кыһыл көмүс бириискэлэригэр үүрэн илдьэн атыылыыллара ээ. Оттон сүөһү үүрүүтүгэр дьадаҥылар ыччаттарын хомуйан илдьэллэрэ. Аска-таҥаска баҕалаах барахсаттар барымына хайыахтарай? Оттон Ураанай соҕотох ынахтаах быстар дьадаҥы киһи этэ. Дьэ ол сайын сүөһү үүрсэн тиийэн баран уоллара Кынаачай саха бэдэрээччитигэр илии-атах үлэһит буолан мас-от тасыһан, таба табалаһан кыһыны тэҥҥэ туораабыт. Ити дьыл улахан сут буолар. Кыһалҕатын оҥорон хара тыаҕа куобах да мэлийэр, эбиитин нэһилиэктэрин аһатан олорбут аатырар улуу доҕууда күөл собото бүттүүнэ кытыыга дагдаччы өлөн тахсар. Кыһын оройугар тиийэн ураанайдаах ынахтарын оту олоччу эстэр. Ол да буоллар күөл хомуһун эҥини хомуйсан сүөһүлэрин быа быстыбатынан аһатан олордохторуна, сааһыары аҕалара эмискэ таарымта курдук ыалдьан өлөн хаалар. Онтон саас Кынаачай быраата Алталаах Бэрт диэн уол оҕо куруорга, куорга ыалдьан өлөр. Ийэлэрэ эрэйдээх дьонун аһыытыттан букатын иэдэйэр. Аччыктаан иэҕэҥнэс буолбут сирэйэ дагдайа испит дьахтар ынаҕар хомус хомуйан, сороҕор чугастааҕы ыалларыттан от умналаһан сордонор. Ол сыл ыал барыта отунан эстэн олорон киниэхэ элбэҕи бэрсиэхтэрэ дуо? Ийэтэ ити курдук иэдэйэн сыккырыыр тыына эрэ ордон олордоҕуна, Кынаачай дьэ тиийэн кэлэр. Ол саас уол куйуурдаан, курупааскылаан, ийэтин уонна бэйэтин хоргуйууттан өрүһүйэр. Кынаачай биирдэ ынахтарыгар от көрдөһө нэһилиэк баайыгар Уһун Уйбааҥҥа тиийбитигэр киһитэ орт биэрбэккэ үүрэн ыытар. Аҕаҥ миэхэ иэстээх этэ, хатан өтөлөө диир. Уол аҕата кимиэхэ да иэһэ суоҕун билэр буолан, утары этэн көрбүтүгэр тойоно кыыһыран өлө сыһар, улаханнык саанар. Ити күн уол ийэтигэр сүрдээх улахан тирии хааһах тиктэрэр. Түүн Уһун Уйбаан алааһын ортотугар турар кэбиһиилээх оттон хааһаҕар сүүкэйдээн кэлэр. Уол алаас ортотугар диэри аҕыйахта чөм-чөм ыстаҥалаан тиийбит, хааһахтаах буолан аара салаа да тутан малаппатах. Ити курдук уһун алааһын ахсыттан барытыттан оту уоран сүөһүтүн этэҥҥэ күөххэ тиэрдибит. Дьэ, ол кини ыстаҥалыыра киһиттэн ураты улахан буолан уонна сороҕор суолун тибии тибэн кыраһа да сабан уолу ким да уорбалаабатах. Дьэтинтэн сиэттэрэн Кынаачай сыыйа улахан уоруйах буолан барар. Эһиилигэр Кынаачайдаах эмискэ элэмэс биэрэнэн хаалбыттара. Ону кини хантан эрэ туора улуустан уоран аҕалбыта быһыылааҕа. Байбаас оҕонньор балык сиэбит иһиттэрбитин түргэнник хомуйа охсоот, уоттан чаанньыгын сулбу ойутан таһааран чэй кутуталаата. Биһиги куруускалаах хойуу чэйи бэрт минньигэстик иэһэ салгыы кэпсэтэн барабыт. Биһигиттэн арыый кырдьаҕаспыт Павел, Павел Петрович былыргы олох туһунан кэпсээннэри олус кэрэхсиир. Кини оҕонньор кэпсээнин сөп-сөп сэҥээрэн биэрэ, ону-маны ситэрэн-хоторон ыйыталаһа олордо. Киһи биир эмэ идэлээх буолар дииллэр ээ. Оҕонньор, эн эдэргэр туох идэлээх этигиний? Ыйыттаҕыҥ тоҕо баҕас дьиибэтэй, Байбаас оҕонньор эргим-ургум көрүтэлээтэ. Кырдьык мутугунан быраҕар муҥур ийэтигэр киһи биир идэлээх дииллэрэ сөп эбит. Ити сөпкө ыйыттыҥ. Көр, миигинниин биэс хааһах диэбиккэ дылы, мин эмиэ биир идэлээҕим. Ууһут этим. Эдэр сэнэх эрдэхпинэ күөх сайын ортотугар Өлүөнэ эбэбин арыыларыгар тохтоон ыла-ыла көҥүл харбаан туоруурум. Арыыга оттуу сылдьан кэлэрбэр-барарбар бөрүкү тыыга наадыйбат да буоларым. Таҥаһым дуомун төбөм оройугар баанан баран ууга илиппэккэ харбыырым. Чэ ол гынан ааспыт кырыыстаах үйэҕэ ол да идэм тугу да туһалаабатаҕа. Эмиэ бэрт кураайы сыл буолбута. Оччолорго мин 25-алталаах киһи кэргэмминиин соҕотох бургуна сынахтанан былыргы эргэ туруору балаҕаҥҥа туспа буруо таһааран олорбутум. Кэргэним миэхэ үс уол оҕону бэлэхтээбитэ. Ол саас харса суох куйуурдаан, куобахха айалаан, курупааскыга туһахтаан, дьоннорбун нэһиилэ сыл таһааран күөххэ тиэрпитим. Сайылыкка тахсыах эриннэ ынахпыт төрөөбүтэ. Онон оҕолорум барахсаттар үрүҥҥэ дьэ тиийэн үөрэ-көтө сылдьар кэмнэрэ этэ. Бу эбэм көмүөлүн мууһуттан саҥа босхолонон турара, эбэм барахсан сайыҥҥы суола маҥнай аһылларыгар олус да кэҥиир, кэтириир буоллаҕа. Дьэ ити кэмҥэ биир киэһэ мин дьиэбэр кылыһыт Кынаачай көтөн түһэр. Мин туран бу киһи урут үктэммэт буолар ээ, туох наадалынан дьөрү көтөн кэллэҕэй диэн хайдах эрэ ытырыктата санаатым. Доҕоор, бу оҕолоруҥ кус сыгынньах буолбуттар дии, диир кини. Сарсын өрүс уҥуор тахсыахха, баҕар дьол тосхойдоҕуна туохха эмэ тиксээйэбит. Мин саараҥнаан-саараҥнаан баран сөбүлэстим. Сарсыныгар оҥочонон уҥуоргу биэрэккэ умнас бааһынайдарын дэриэбинэлэригэр туораатыбыт. Ол күн дэриэбинэ анныгар атыыһыттар аллараа кэлэн тохтообут, онон биэрэккэ киһи үөмэхтэс. Араас табаар эгэлгэтэ тардыллыбыт атыы-тутуу элбээбит. Биһиги оҥочобутун аалтан тэйиччи талах күлүгэр тиксэрэн баран дьоҥҥо тиийэн кэлэбит. Аалга солко курдаах, кып-кыһыл сирэйдээх атыыһыт араас дьүһүннээх киппэнэн таҥаһы атылыы турар. Мин үс арсыын кэриҥэ лоскуй бамыһыайы олус ымсыыра көрдүм. Атыылаһыам иһин сиэппэр биир алтан кылырдыыра суохпун. Итини көрөн туран Кынаача сибигинэйэн «Бэйэҕин эрэнэр буоллаххына, туппутунан ууга түс, арыыга таҕыстыҥ да куотаҕын» диир. Мин өс киирбэх, үс арсыын бамыһыайы илиибэр ылан көрбүтэ буола туран, болуот уһугуттан ууга чол гынан хаалабын. «Киһи ууга түстэ! Иэдээн буолла! Болуот анна тардыаҕа!» Биэрэккэ турар дьон аймана түспүттэр. Кинилэртэн сорохтор уһун ураҕаһынан болуот аннынан булкуйбуттар, Кынаачай тугу да билбэтэҕэ буолан дьону кытта миигин көрдөһө сылдьыбыт, ол сылдьан биирдэ өйдөөн көрбүтэ иһирдьэ өрүс арыытыгар ууга киһи таллаахтыыр эбит. Сотору кини талахтар быыстарыгар киирэн мэлис гынан хаалар, ууга түспүтү көрдүүр айдааҥҥа буолан итини ким да өйдөөн көрбөтөх. Онон таҥас миэнэ буолар. Билигин эһиги эдэр дьон баҕар сүөргүлүөххүт. Аата үс арсыын бамыһыай иһин ууга чомполонон өлө оонньуо суохпут диэххит. Суох тукаларыам, оннук буолбатах этэ. Былыр дьадаҥы киһиэхэ таҥас көстөр олус кытаанах этэ ээ. Бу мин бэйэм үөлэннээхтэрбиниин эдэрбитигэр сүөһү тириититтэн атыны таҥныбатах дьоммут. Көр эдэр эрдэххинэ ууга өлө сыһа-сыһа үллэр үйэбэр биирдэ эрэ итинник уоран турардаахпын. Ол кэнниттэн уорарбын таастыы бырахпытым. Билигин бу буор ийэ үрдүгэр уорар саҕа абааһы көрөрүм суох. Дьоннорум миигин итэҕэйэллэр. Ол да иһин баайдарын-дуолларын харабыллаталлар эбээт. Киһини киһи итэҕэйэрин, эрэнэрин саҕа үчүгэй, ама баар үһү. Итинник итэҕэл баар буолан, мин баччааҥҥа диэри дьонум-сэргэм ортотугар этэҥҥэ сырыттаҕым. Ийэбит эрдэ өлөөхтөөбүтэ. Уолаттарбын бэйэм иитэлээбитим. Уорар, албынныыр диэни билбэт мас көнө дьон этилэр. Сэрии саҕаланыытыгар үһүөн бииргэ фроҥҥа барбыттара. Онтон эргийбэтэхтэрэ. Хайа сир халлаан анныгар харахтарын симээхтээбиттэрэ биллибэт. Кинилэртэн биирдэрэ эмэ ыччата суоҕа дуу диэн быһа түһэн ыйытта баччааҥҥа диэри саҥата суох олорбут Дмитрий Ильич. Улахан уолум Борокуопай биир уол оҕолооҕо, сэрии сылыгар куорга өлбүтэ. Кийиитим, уолум хара суруга кэлбитин кэннэ икки сыл кэриҥэ олорон баран атын киһиэхэ кэргэн тахсыбыта. Оттон икки уолум утуччаларыгар диэри кэргэннэммэккэ сылдьан өлөөхтөөбүттэрэ. Сэрии баарэ сир үрдүгэр саамай алдьархайдаах быһыы. Кини баар миигин оҕолорбуттан ытыспын сотуннарбыт. Ити гынан мин бэйэбин соҕотох курдук санаммаппын. Бу холкуоһум, дьонум-сэргэм, ыччатым бүттүүнэ бэйэм киэнэ. Мин кинилэри суох сатаммаппын, оттон кинилэр да миигин үчүгэйдик саныыр буолуохтаахтар. Дмитрий Ильич туран уотугар мас эбэн биэрдэ. Оҕонньор саҥата суох олорбохтоото. Онтон хамсатыгар эмиэ табаах уурунна. Бөһүөлэк эймэҥнэс хойуу уоттара сыыйа биир-биир умуллан истилэр, ыаллар утуйан бардылар. Бу түүн улахан ардах кэлэр буолла. Байбаас оҕонньор халлаан диэки хантайан көрөр. Балааккаҕа киирэн оннугутун оҥортуум. Үчүгэй балаакка ардах хотуо уһуоҕа. Сарсыарда эрдэ туруортуом, куоракка өр гынан тиийиэххит дуо, мотуоркалаах дьон. Оҕонньор оннубутун оҥорорун кытта балааккаҕа киирэн кэккэлэччи сытан кэбиһэбит. Сотору дохсун ардах түһэн ньиккирэттэ. Өйүүнүгэр хонтуорабар үлэлии олордохпуна Дмитрий Ильич төлөпүөннээтэ: «Доҕоор, дьэ ороскуокка охсулуннум, пааспарбын кытары биир мөһөөх харчыбын сүтэрэн кэбистим». «Бай, ол хаһан, ханна?» «Чуолкай билбэппин, балыктыы барарбар кэппит бинсээгим сиэбигэр баар буолуон сөп этэ. Били сиэрэй көстүүмэр да хаалан эмиэ сөп курдук, чуолкайын өйдөөбөппүн». Хайдах өйдөөбөккүнүй? Тоҕо сиэпкэр уктубут бэйэҕиний? Сиэппэр буолумуна, холостуой киһи киммэр туттарыахпыный? Харчым, пааспарым иһигэр баара. Икки чаас кэриҥэ буолаат, киһим эмиэ эрийдэ. Доҕоор, дьэ табылынным, сүтүгүм көһүннэ. Эҕэрдэлиибин. Үчүгэй, хантан? Били Байбаас оҕонньор булан силсэбэккэ тиксэрбит. Үтүө киһи эбит. Оччоҕо киниэхэ хаһыатынан махталла тиэрт. Ити ол иһин эйиэхэ эрийдим ээ, сибилигин итиннэ эйиэхэ редакцияҕа суруйан илдьиэм. 1964 сыл.